Happy birthday, Lin. Birthday na naman yung gapon. Birthday naman mo. Happy birthday. Damo pang birthday mo abot. Damo pa. Salamat, nak. I love you. Happy birthday. Birthday greetings from my beautiful Madam Eileen Bottomley. I wish you have a lifetime, smile, happiness, and love. I pray to God will grant you a long life, a good health, and more blessings and more birthdays to come. Enjoy your special day. Dapat maging masaya ka. Dapat enjoy ka. I'm so blessed and grateful for having you as my madam. Thank you for everything. Hindi kami magsasawang suportahan ka. Mahal ka namin at mahal ka ng lahat. Happy birthday again. Hi, Madam Eileen Bottomley. Good morning. Happy birthday to you. Wish na ako ni mo nga unta hatagan na ka permig maayong panglawa sa atong labang makagagahom. God bless po, ma'am. Thank you good kaayo sa imong pag-share namo sa imong blessings diri namo daw kayo yung tabang to nako, ma'am. Thank you good kaayo. Amping kanunay din ha. Happy birthday. Love you, ma'am. Hi Lynn, happy birthday. Sana unta tagan kapag daghang birthday nga maabot sa imong kinabuhi og stay humble, tapos salamat dahil sa tanan nga imong gihatag sa ako og sa mga tawo nga imong gipangtabangan. Usahay naman tay time nga dili ta magkasinabot pero ilang gyapon ta happy birthday. Darami mga tao nga sa imong pamilya, mga tao nga nagmahal sa imuha. So sana unta imply pa lang sa mga sakit o sa disgrasya. Daghang kapag daghang birthday. Happy birthday. I love you. Good morning, Madam Ai. Happy 40th birthday po. Enjoy your special day. Have the best birthday ever. And whatever the year ahead takes you, I hope it's happy. This day, it's all yours. So have fun. And thank you so much sa mga natabang nimo sa MOA, sa games, sa raffle, nakatabang to as in and thank you so much. Also, pag-amping din ha, then take care. Always be safe there and stay healthy and stay beautiful. And I'm always here to support your videos, to support you always, Thank you so much. Hello, Madam Eileen Bottomley. Day, happy birthday. Akong ipangalan sa kahitasan nga unta tagaan ka permi og maayong panglawas tungod sa imong kaayo. Bisag layo ka di ka kalimot namo og pila na edad nimo karon day nagtikabata na ta. Happy birthday. Always kaayo day, stay safety and healthy. Pasensya na sa akong ka-English nga ambot lang naon sa ni okay pa ba? Happy birthday. Thank you, Day. Happy birthday uli. Happy birthday, Idol. Sana marami ka pang matulungan. Salamat sa pagtulong mo sa amin. More blessing and God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita Eileen. Happy birthday to you. Happy birthday, Tita Eileen. Yay! Yay! Hi,
Ate Aileen. Hi, Ate Aileen. Happy birthday. Hopefully, more blessings to come para more blessings to share din, di ba? Sana pagpalain tayo ng Panginoon para palagi tayong healthy and pretty. Joke na. Balitaw. Happy birthday, Hemte. Bye. Can you see? Magkaunog ka, no? Happy birthday, Madam Eileen Bottomley. Salamat po kasi dahil sa pasimpleng parapol mo ay marami kang natutulungan. Isa na ako doon na kahit papano hindi kami nabobokya sa mga parapol mo. Marami pong salamat at more birthdays to come at sana lagi kang healthy at more blessings to come din po sa inyo. Maraming salamat. Happy birthday sa inyong dalawa ng kambal mo. Hi, Madam. Good day po sa inyo and happy birthday po sa inyo. Stay humble, stay pretty, and stay sexy po, Madam. And nagpapasalamat po ako sa inyo, Ma'am, dahil nakilala ko kayo. Napakabait niyo po. Speechless po ako sa inyo kasi apakabait niyo pong tao. Si God na po yung bahala sa inyo, sa mga kabaitan niyo sa amin, sa akin, sa marami pang tao. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am, at nakilala po namin. And more birthday to come pa, Madam. At hindi po kami magsasawang suportahan kayo, Madam. Thank you again, Madam, sa kabaitan niyo. Hindi po namin kayo makakalimutan. I love you, Madam. Hi, Ate Aileen. Happy birthday. Ako Ate Aileen, si Nicole, your number 1 fan and number 1 follower. You know what, I'm so grateful na nakailat ka. Nga no, naku, kaya kag natabang sa ako, te. Ako kasalamat sa imo, te, sa imong mga natabang sa ako, te. As in, tinuod ko na. Salamat kayo. I wish you, te, na you have a lifetime smile and happiness. And I pray to God that He will grant you a long life, good health, and of course, more birthdays to come. Sarang hite, stay safe, take care always, and God bless you more sa imong pagkamaayo. Si God na bahala sa imo, te. Basta salamat gud kaayo. O basta amping, take care always, and enjoy your special day. Again, happy birthday, Ate Aileen. Mwah!